Atate ndira Mwana ndira Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, tigawane mawu a Mulungu amene tikufuna kuti atithandize kumvesa bwino moyo wathu komanso zimene Mulungu amafuna kuti tipange pa moyo wathu. Lero tifuna kugawana pamoto na kuti ndani akamangirire mpaka bero nkhosi. Ndi ndani amene akamangirire mpaka bero nkhosi. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Luka chapter cha 4 ndime ya 20 mpaka na ndime ya 30. Mulungu Atate mphamvu zonse, segulani mitima yathu kuti tilandire mawu anu amene ali mawu opasa moyo. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Yesu adaseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero nakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyesesa. Sono Yesu adawuza kuti lelo zachitikadi zimene adaneneratu malembo amene mwawamvawa. Anthu onse adamtamanda nkumadabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye ankalankhula. Anthu ankati, kodi uyu si mwana uja wa Yosefeyu? Apo Yesu adawuza kuti ndithudi muzandiuza mwambi uja wakuti iwe sing'anga zichitise wekha. Muzatinso tidamva zimene mudachita ku Kaperenawo, sono muchitenso zomwezo kwanu kuno. Adawuzanso kuti ndithu ndikunenesa kuti palibe mneneri amene amalandiridwa bwino kumuzi kwawo. Kunena zoona, paja panali azimayi amasiye ambiri pakati pa Israeli pa nthawi ya mneneri Eliya, pamene mvula sinagwe zaka zitatu ndi miyezi 6, kotero kuti munali njala yayikulu m'dziko lonse. Eliya sanatumidwe ndi kwa mmodzi yemwetu mwa iwaja, koma anatumidwa kwa mayi wamasiye wa kumuzi wa Sarepta m'dziko la Sidoni. Panalinso akhate ambiri pakati pa Israeli nthawi ya mneneri Elisa, komabe panalibe ndi mmodzi yemwe mwa iwaja amene adachiritsidwa. Amene anachiritsidwa ndi Naamani yekha wa ku dziko la Siriya. Anthu onse amene anali m'nyumba ya mapemphero muja atamva mawu amenewa anapsa mtima kwambiri. Anayimirira nantulusira kunja kwa muzi nkupita naye pamwamba pa phiri pamene adamangapo muzi wawo. Anati akamponye kunsi, koma iye adazangodusa pakati pawo nkumapita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwenu Ambuye Yesu Khristu. Pali mawu pali funso limene limana kuti kodi ndani akamangirire mpaka bero nkhosi. Funso limeneli kapena mwambi umenewu zimachokera pa nkhani imene imanena kuti mkulu wina anali ndi nyumba yake yabwino yokongola ya madenga folo. Ndipo nyumba imeneyi chifukwa china kuti anali mkulu uchita bwino, zokudya sizimasowa. Ndipo pa chifukwa chimenecho nawo makoswe anakalowa nyumba muja. Ndiye makoswe kuona kuti muli zokudya, kuona kuti chilichonse sichikusowa, nawo makoswe anayamba kuswana amene muja. Ndiye swanani tu makoswe, mukwazi wa makoswe alibe kulera. Swanani makoswe amene muja. Ndiye makoswe aja amamva mabwino nyumba muja. Nyumba yabwino yoti ya malo ambiri, ndi amadumpha apite musirini akatamange mene muja, akwere makoma apange chani, amamva bwino. Ndipo nthawi zina amatha kubwera ngakhale masana chifukwa iwo amangotenga kuti nyumbayo ndi yawo. Samadziwa kuti nyumbayo ndi yawo inake, amangoti nyumbayo ndi yawo. Amatha kubwera masana anthu akudya pa tebulo paja, basi apange masamaso chawo pamene paja. Ndiye mwinake ochana kuti makoswewa andijaira. Makoswewa akumandipangisa manyazi anthu akabwera nyumba muno. Anthu amene kuti nyumba yabwino ngati ino makoswe. Tipeze njira. Tipange bwanji. Mpaka. Ndi anapita anakapeza mpaka, chimphaka chojinja. Mpaka wa zindevu zake wamangamanga ukuda wambweresa nyumba muja. Ndiye mpaka uyo anali mpaka amene amaziwa ntchito yake. Amakabisala, akapeza khoswe, ambwandire, amudye, akakhuta amusiye. Patapita masiku makoswe ananyumwa. Ndiye akulu awo amakoswewo anaitanisa meeting ya makoswe onse nyumba muja. Akulu ife takuita nani? Ife omonga akomiti, akanso takuita nani? Taona kuti chiwerengero cha anthu fe chikuchepa. Kainu mwaziona ozo hey. Nditi kudabwa kuti chikuchepa chifukwa chani chiwerengero chathu. Komanso tikuti tikaona
zikuchitika mantha akumatigwira chifukwa kuti tikayendapo tingopeza kuti nzathu watisiya wangosala miyendo yokha, tikapita kuja nzathu watisiya wangosala mano okha, tikapita kuja tikumaona nzathu watisiya wangosala chunu chokha. Chikuchitika ndi chani? Akutidya ndani? Chikutitha nchani? Ndiye wina naye mikakona kuti akuluakulu akomitita kuthokozani kuti mwatita na choterechi. Bwanji tikhazikise task force, commission of inquiry, monga timapangira ife kuti zinthu zikasokonekera pera pachi timapanga commission of inquiry. Tipange commission of inquiry ikafufuze kuti kodi ndi chani. Oze oye ndana sankha Makoswe 7 akapange commission of inquiry. Ndi Makoswe 7 aja mwa ukadaulo wawo anapita kumakafufuza kodi chikutha Makoswe ndi chani. Atafufuza atatumiza intelligence yawo anaona kuti muli mpaka ndi amene akutidya ndi anabwerera monga mene mapangira commission iliyonse imatulusa report. Ndi anatulusa report yawo anachita compile report ulendo nawo kwa president ya Makoswe, ndipo a president achanena kuti okay itanani nsonkhano tiauze anthu za report limeneli. Ndipo Makoswe onse anaitanizana. Akuluakulu ife titafaka kafukufuku wathu taona kuti chimene chikutitha ife muli mpaka nyumbamo, ndipo mpaka ameneyo ndi ojinja ndi opsa. Kani ndipo notakumana kuti tipangane kuti mpaka amene tipange naye bwanji, tikantibule anthu mpaka sitingamenyane naye. Ndi wina anayimika mkono kuti akuluakulu mpaka ife sitingamudye, mpaka ife sitingalubane naye, bwanji ife tingopanga zona kuti ife tichenjere akamabwera tonse tizithawa. Ndi tizithawa bwanji? Wina akuti yayi ambuye athu ali ndi bero, tikatenge bero limene lija timmangirire nkhosi kuti akamayenda azipanga ngiri aliyense azithawa, ndipo aswa omudya maperoja afa ndi njala. Nzeru imene ndiye zero. Imene ndiye zero. A secretary kuma mukulemba maminisi wo, secretary ali ndi kulemba walemba bwino maminisi onse. Chabwino tagwirizana. Ndiye pano pamene zililimu tigawane ntchito. Amene atatumize uthenga kwa Makoswe onse kuti tagwirizana mfundo iyi ndani, wina anayipika mkono ine ndipanga zimenezo. Very good. Amene atakatipezere bero ndani, wina anayipika mkono ine musadandaule ndikaliba berolo, ndikaliba ndibwera nawo. Very good. Ndiye pano amene atatenge no berolo ndikukamangirira mpaka yo nkhosi ndani. Akuluakulu ndati ndi ndani amene no atatenge berole akamangirire nkhosi mpakayo. Nditi panga bwanji wasowa oti akamangirire mpaka bero nkhosi mpaka meeting inatha, ndikuzapezeka kuti Makoswe aja akuthabe akapita kukaona kuti nzawo wadibwa. Akuluakulu koma tu ya bero ija tu inaliyogwira koma zona atakamangirire bero nkhosi mondani posiyo. Kaya nkhani imeneyi ndinayiganizira ntawerenga uthenga umene ndawerenga uja, uthenga umene akuti ambuye Yesu anawerenga mawu a Mulungu mchalichi, ndipo atawerenga mawu a Mulungu mchalichi muja anakabweza buku lija tipangeno ulaliko ambuye Yesu. Kodi ambuye Yesu analika kuti chani atabweza buku lija? Chinalika ambuye Yesu chinachona kuti lero zakwaniritsidwa zimene mwamva m'malembowa. Anangonena mawu amene basi, leroli zakwaniritsidwa zimene mwamva m'malembowa. Ndiye pano chimene chinandidabwitsa nchona kuti ambuye Yesu mmene wanena mawu amenewa akuti anthu onse amene anasonkhana nyumbamo ankangompenyesesa. Ndipo akunena kuti atanena mawu amenewa oti lero zachitikadi zimene ananeneratu malembo amene mwamvawa, akuti anthu onse anamtamanda, anthu onse ati anadabwa, ati anthu onse anena kuti walalika mawu ogwira mtima. Mawu odabwitsa kwambiri. Anthu ndikumadabwa kodi uyu si mwana wa Yosefu uja? Ndi abale anzanga muli apa tikudziwa kuti tikukamba za mawu a Mulungu pano, koma ineyo chimodzi chimene chimandithandiza kuti ndimve mawu a Mulungu bwinobwino, ndipeze chimene ambuye Yesu akufuna kuti atiuze, ndi kudabwa, kufunsa mopanda mantha, kulifunsa ngakhale Bible.
kunena zoona zaka zonsezi ndimati ndikawerenga nkhani iyi ndifika pona kuti anthu anadabwa, anthu ati amantamanda, anthu amanena kuti mawu andogwira mtima. Ndiye ndimabwerera kumawu ananena Ambuye Yesu aja. Lero zimene mwamva inozi zachitikadi zimene mawu ananeneratu. Ineyo kwa ine ndimalephera kuonapo chogwira mtima. Kuti anthu azakana kuti awa yankhula chogwira mtima kunena zoona. Ineyo ndimalephera kuonapo chogwira mtima kuti ati chogwira mtima kwa panchani. Ineyo ndimalephera kuonapo kuti ati anthu ati anantamanda akuntamandirapo chani apa. Ineyo ndimalephera ndithu kuti ndione chimene anthu akuti chikuwagirikisha kuti walalika bwino. Sindimachionapo. Pa chifukwa chimenecho nanga kuti chifukwa chani analemba kuna kuti anthu zinagwira mtima pamene ine chogwira mtimacho sindikuchiona kapena ino abale mmachionapo. Ndiye masiku apita onena kuti iyayi mwina chogwira mtimacho chili mbuyomo ndibwerere pambuyo. Ndiye ndinabwerera pambuyo kuti ndikaone kuti kodi ati Ambuye Yesuyi mawu anawerengawo analoti chani. Mawu amene atawerenga wangonena mawu amodzi awa kena kwa anthu kuna kuti zagwira mtima zodabwisa kupantamanda nazo. Ndiye nakapeza mawu pa Luka chapter cha 4 chomwecho kungobwerera mbuyo verse ya 18. Akuti mzimu wachautawaza mwa ine wandizoza kuti ndikalalikire amphawi uthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti azamasulidwa ndi kwa akhungu kuti azapenyanso, wandituma kuti ndikawapase ufulu anthu osausidwa ndi kulalika za nthawi imene Ambuye azapulumutsa anthu awo. Mawu anali amenewo. Ndiye wiki yatha ndikuwerenga mawu amene nakuti nkhanija kuma imeneyi. Aisraeli anali mtundu wa anthu umene unali pa chipinjo. Anali anthu amene anali pansi pa Aroma ndipo zimanyong'onya zimene zikuti akulamulidwa ndi mtundu wina wake. Anali anthu amene anali ofinyika nawo Afarisi namaonjezera malamulo ambirimbiri. Asaduki ndi anzawo namapanga zawonso mbali moti Aisraeli anali anthu osakasaka ufulu. Komano anali anthu amene samadziwa kunena kuti kodi amene atakauze Aromawa kuti tachokani muno ndi ndani. Monga makoso aja nawo amangopsinjika, nawonso amangodikira kunena kuti kodi atazapezeke ndani kuti akammangirire mpaka bero nkhosi. Inuyo mukuziwa kuti ngati kunali mtundu umene umayembekezera mpulumutsi ndi mtundu wa Israeli. Mukatenga Luka 24 ndi 121 za anyamata aja pa msewu wopita ku Emmaus ananena kuti ife tinkayembekeza kuti iyeyo ndi amene azaombole Aisraeli koma ife tinkayembekeza kuti ameneyo ndi amene azaombole Aisraeli koma kusonyeza kuti anakhumudwa chiyembekezo chawo chinakhala ngati kuti chatayika. Mtundu wonse wa Israeli umayembekezera kuti siku lina kuzabwera mpulumutsi amene azamangirire belo mpaka nkhosi azachotse anthu awa. Ndiyeno pano pamene Yesu wabwera ndizona kuti mawu mwamvaja onena kuti tikuchotsa akapolo mu ndende tikufuna tipereke mtendere kwa anthu osausidwa. Mawu mwamvaja lelo akwaniritsidwa. Ndivo chitu anthu aja akuntamanda akuonana kuti wapezekano omangirira belo mpaka nkhosi uja. Wapezeka uja amene timasowa uja uti olimba mtima uti abwere azamangirire mpaka belo nkhosi. Ndivo chitu anthu aja anayamba kuimba m'manja. Ndivo chitu anthu aja anatamanda Ambuye Yesu. Ndivo chitu kuti mawu awa ndiogwira mtima. Anagwira mtima chifukwa chani? Chifukwa chona kuti malembo aja akukwaniritsidwa. Chifukwa chepano pa word made flesh timena kuti mawu aja tizapondesa doti, tikapondesa doti amakhala ogwira mtima. Asangokhala amlengalenga. Lero kuti Aisraeli aja atamva mawu Ambuye Yesu zinagwira mtima. Uthenga ogwira mtima chifukwa chona kuti chani? Zachitikadi zimene malembo aja ankanena. Ampeza ujayi oti akamangirire belo mpaka nkhosi. Choncho Ambuye Yesu uja anakhala ngati kuti kuti ndilipo ine ndabwera sopano. Anali ngati bonika lindo wawo wabwera asogolere mademo pamene anthu amene kuti kodi awawo amene atawuze kuti sizikuyenda bwino ndi ndani. Anali ngati antambo pa nthawi ijayi pamene anthu ankazunzika pansi pa ulamuliro wa DPP. Inu mukumbukira nthawi imene ija. Nthawi ina kuti aliyense amadankhawa kodi boma limeneli lizachoka bwanji. Ana a dadi atawawasa kopya. Ndipo aliyense samadziwa kuti kodi titani. Ndiye muone
mmene anthu anasangalalira kutapezeka omangirira mphaka beronkhosi antambo. Ndipo aliyense anali ukondwa kwambiri ndikupafika ponyamula mwana mamuna m'manja, munthu wonene phangati amene uja. Chimwemwe chimene chimabwera akapezeka womangirira mphaka beronkhosi kwa anthu amene akusausidwa. Nchimozimozi muona kuti munthu amene mwina anthu analibe naye maganizo wamulanje umo, koma lero chifukwa kuti anthu amene amapsinjidwa amamva kuwawa kwa mmene chuma chikuyendera, kuwawa kwa mmene ndale zikukhalira, koma anali kuti tinena bwanji ndi ndani amene angakamangirire mphaka beronkhosi. Wapezeka mwana mamuna ndipo lero kana kuti kuli mademo aliyense kupita unji kumene kuja. Chimwemwe chimenecho ndi chimeneno chikundifotokozera chifukwa chane Aisraeli aja anena kuti Yesu walalika zogwira mtima, chifukwa chane anakondwera, chifukwa chane anamva bwino, chifukwa chane kuti anapezekano kuti amangirire mphaka beronkhosi. Inu mukuziwa mukatenga Isaiah 52 ndi 7 amene kuti sikukoma kwake kuona wanthenga wabwino akubera pa mapiri akulalika za uthenga wabwino. Anthu nthawi zonse amamva kukoma. Malo atosiyana-siyana amene timakhala, kaya ndi kubanja kwathu, kaya ndi kumphakati, kaya ndi kuchalichi, kaya ndi kuntchito, imafika nthawi yona kuti kukuperewera chikondi ndipo anthu akuvutika. Pa banja paja kumaziwa kuti komatu banja lingatisa kuyenda bwino ndi ndalayi, koma mayi wa nyumbamo, ana a nyumbamo sangati kunena kanthu. Angofinyikira nkati koma adadi wazipanga iwo, koma mamuna izipanga iye, koma abambo wazipanga iye. Mukunyinyirika kodi ndani akakamuuze kuti nkulu zipanga iwezo ife sitikukondwa nazo. Popanda olomozi akabwera kuchokera kuntchito ndiye basi kumujika adadi takulandirani ngati kuti inonse simukuwinya naye. Ndani akamangirire mphakayi beronkhosi akamuuze kuti ndala iwe zipanga iwe zikononga banjali. Zimachitika ngakhale kumphakati, kuona kuti mphakati uja ukusokonekera, chali chija chikusokonekera, koma palibe akufuna kunena. Aliyense ndikumaziwa kuti ndala uyo ndamene akusokoneza, koma mukamuyang'ana ali diso piliwire atamuuze ndani. Ndikumakanika ngakhale kuti anthu anchose pampando kubwera nthawi ya mavoti kumvoteranso. Nkhani yake ndani amene akamangirire mphaka uja beronkhosi. Ndi anthu amangokhalira kufinyika, anthu amangokhalira kusaumva moyo kukoma, chifukwa kuti pakusoweka wina wake kuti akamangirire mphaka beronkhosi. Pantchito bwana wina wake angonkana apondereza anthu, namapondereza mabenefiti azinzake, namapondereza kandi maujeni ma allowance, kandi ma salary increment, kandi maulendo azinzake. Aliyense ndikumaziwa kuti ngati anthu asakumva kukoma pamuzi pano, bwana wachindi uyo ali apoyo. Mamitingi ndikumachitika koma aliyense chete. Ndani amene akamangirire mphaka beronkhosi sapezekayi. Si chimwemwe chake akapezeka wina wake una kuti ali okonzeka ukamangirira mphaka uja beronkhosi. Zimachitika paparishi kupeza kuti paparishi paja kandi wansembe zipanga iye zake koma akhristu atakamuuze ndani. Zimachitika ngakhale nzipatalamo anthu ali lamba nkorido, ali panzeri, madokotala manesi kapena angokhala pena pake angocheza, koma mapatient aja ndikumawinya, koma ndani amene angazuke akamuuze nesi uja kuti anesi tathandizeni anthuwa. Kumati mukamuyang'ana amene uja umpute, mukamuyang'ana amene uja mumpute, akakutembenukirani nanu kuyang'ana kumbali. Ndani amene akakamangirire mphaka uja beronkhosi. Mabanki mwathumu umata kupeza kuti banki ija anayikira malo sikisi onena kuti anthu azithandizidwapo, koma sikulo muli mmozi yekha. Chinzere kuno nduko mozi yekha, anthu mapazi kumapweteka, minyendo kumapweteka, namango winya pamene pachako mabankino. Popanda olomozo takamuzi alipo uja kuna kuti iwe takatenga azinzako mundandane uku ife mutithandize tizipita mukasalamuna muzipuma. Pakati pathu timafinyika anthu fe kusowa kuti kodi ndani amene akamangirire mphaka beronkhosi. Posachedwa pompa anthu akumagona kumadikira fetereza wasabuside, kugona siku lonse la tunthu,
Koma kodi ndi ndani amene anganene kuti kodi nduna yoyang'ana zimenezi ili kuti? Ndani amene akamangirire belo mpaka nkhosi? Zimakhala zosangalatsa akapezeka wina. Koma makoso omwe aja amaopa. Chifukwa chani samapezeka kuti akamangirire mpaka ucha belo nkhosi? Amaziwa kuti kungoyerekedwa kuti iweyo unene kuti ine ndikamangirira mpaka ucha belo nkhosi, uziwe kuti wapita. Ndipo ukamangirira utayima pati. Chifukwa ata kukakudya, ata kukakupweteka, ata kukakuvulaza. Anthu amene amazipereka kuti amangirira mpaka belo nkhosi akhale okonzeka kuti ata kuvulala, ata kuipitsidwa mbiri, ata kuzunzidwa. Kumadabwa kuti munthu uja inu mmaona ngati kuti aliyense akondwa kuti anthu tikhale pa ufulu, koma chichitika nchani? Angopangira mulandu uwu, amtenge akammange, kenako belo ampangire wina uwo, akammange belo ampangire wina uwo. Cholinga antopese agwe mphayi, akhumudwe, azisiye, asiye waja azitasa mene afunira. Komatu Ambuye ananena pa chanthawi chakuna kuti olo anthu atakhala kuti asiya, Mulungu azatha kutuma miyala ndikupanga ntchito imene anthu aja akuyenera kugwira. Mukatenga mawu a m'buku la Yeremiya amanena kuti ndinakusankhula usanakupange ndipo ndikunena kuti upite ukalalike, aliyense asakuopse, kaya ndi afumu, kaya ndi ansembe, kaya ndi anduna, kaya ndi anthu wamba, aliyense asakuopse ukapange zimene ndakutuma kuti ukapangezo. Mulungu olo mutakhala kuti mwapondereza anthu maka, mwaopseza anthu maka, amausa wina wake amene sasa mazona kuti moyo wake mpanga nawo chani, sasa makuti kaya mumuzunza mwantundu chani, koma iyeyo amazipereka. Mulungu anasankha Mose, ndipo Mose sana muope Farao, anapita konko. Farao ife tikufuna tizipita, wamva Farao ali ndati tikufuna tizipita kliye, mpaka na Farao anatulusa Israeli. Mose sana ope kupita kwa Farao. Afilisti atazunza mtundu wa Israeli, Davide sana ope kupita kwa Goliath ngakhale analibe zida. Davide anapita ndipo analingati okamangirira mpaka belo nkhosi. Ndiye mawu amanena kuti Mulungu anthu amenewa amateteza mwanjira yapadera. Sindikunena kuti sapeza mavuto, mavuto amakumana nawo. Nchifukwa che mwanake yemwe Ambuye Yesu anakumana ndi mavuto, chifukwa kuti nayenso analoka mangirira mpaka belo nkhosi. Ndipo pachifukwa chimenecho anazunzidwa, ananyozedwa, anakwapulidwa, anavulidwa, ananchola kuti Belezebulu. Inu ndine amene tayitanidwa kuti tikhale kuwala kwa dziko lapansi, tiziziwa kuti tikangovomereza kuti ife tikamangirire mpaka belo nkhosi, tikonzekere kuti mbiri yathu izayipitsidwa, ntchito yathu izaonongedwa, ma business athu azaonongedwa, ndipo musachitidwa zina zake zambirimbiri. Koma lero Ambuye akutilimbikisa kunena kuti ngati tikufuna kuti dziko lathu lilisinthe, tikhale okonzeka kukhala nyale, tikhale okonzeka kukhala mchere. Chifukwa mpaka uja amakhala okonzeka kuti aliyense amene atayerekeze kuti azammangirire belo nkhosi achione. Amatagwisa ntchito kuopseza, amatagwisa ntchito kuaseka anthu amene akufuna kuti apange zinthu zabwino, amatagwisa ntchito makobiri, amatagwisa ntchito kampeni, kupanga kampeni kuti aliyense aziganiza mmene iwo akuganizira, iwe amene ukufuna kusintha zinthu iwo uoneke ngati ofoyera. Amatanga khale kupha, alibe nazo ntchito. Koma ifeyo tikuyenera kukumbukira kuti Mulungu amatilimbikisa kuti kagwire ntchitoyo, olo umwalire, olo ufe, olo unyozeke, olo usauke, bora iwe upange zimene ndakutuma. Chifukwa ukaopa iwaja, ine ndamene ndazakuopshe. Akunenatu pa Yohane kuti chiona chizakupasani ufulu. Abale anzanga, inu ndine tisakhale anthu ololera kufinyika pamene tingathe kupeza mpata oti tikamangirire phakayo belo nkhosi, ndipo akaziwe kuna kuti zipangika sizolongosoka, koma anthu akufuna mtendere wawo. Mulungu wamphamvu zonse tikuthokozani kuti simuleka kutiongolera pa moyo wathu wa siku ndi siku, ndipo nthawi zonse mmausa anthu amene amalimba mtima kufuna kupereka ufulu pakati pathu. Lero tifuna kuwapempherera onsewa. Tikupempherera John Chilembwe,
amene analimba mtima. Tikupempherera Kamuzu Banda amene analimba mtima. Tikupempherera acheya amene analimba mtima. Tikupempherera mabishopu athu amene analimba mtima. Tikupempherera gulu la Ntambo amene analimba mtima. Ndipo tikupempherera Boni Kalindo amene analimba mtima. Onsewa amene inuyo mmakweza ndi kuwapasa mtima olimba onena kuti athe kuyimirira m'malo mwa anthu azinzawo pofuna kuti mtendere tupeze dziko lapansili. Tikupemphani pamene tikupempherera amenewa kuti mwateteze ndi kuwapasa zaulere zimene akuzisowa. Inu nomwenso mufewese m'mitima ya anthu amene ali mboma pozindikira kuti anasankhidwa kuti afewese moyo wa anthu osati awukakise. Nawonso azindikire kuti siku lina kumene kuli anzawofe ndi kumene nawonso azakhale. Tikupempha zonsezi zina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, tiyeni siku lina zakhale pomwepo. Ndine Elizeyo Bambo Nthalika, zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.